TV3-s. Ilusat selle kuu viimast esmaspäeva, kallid televaatajad. Teie vaatate TV3 võidustuudiot. Mina olen teie saatejuht Kadi. Enne kui mänguga pihta hakkame, tutvume ka reeglitega. Kindla peale pead olema vähemalt 18 aasta võrra noor või vana, pidama ka meeles, et tegu on tasulise numbriga. Iga registreeritud kõne siia poole maksab 2 eurot ja 50 senti, ka siis, kui siin stuudioliinile valita ja keegi valitakse juhuslikult kõikide registreeritud kõnede seast. All ekraanil jookseb alati juuksed suus reegleid ja kõige paremini kõigest lahti seletatud meie veebilehel, milleks on www.voidustuudio.ee. Kontrolli üle. Ja siis muidugi mänguks ka ja vaatame kõigepealt auhinnafondi. Sinna on laekunud juba 100 eurot. Kena summa esmaspäeva päralt on seal sinu oma. Ja ülesandeks on, et arvutage õige tulemus. Seal on esimene rivi siis paar tosse 4-kordselt lausa. Potased, nende tulemus on siis 40. Siis on inimesed ja ka järjekordselt tosse, tulemus on 24. Siis on mingid käevõru asjad ja inimesed ja nende tulemus on 20. Aga siis alumine rivi, kallis televaataja, see on nüüd sinu töö. Kui oskad arvestada, saad ka sellega hakkama. Kui saad esimesest rivist aru, jagad ka teist ja saad ka 3. pihta, saad ka vastuse 4. Mis on küsimusmärgi asemel nõutav arv? Sinu töö on arvestada, mis võiks küll olla see summa ja kes ütleb esimesena mulle selle siia võidustuudio liinile 9001020. Kui oled esimene, siis tõepoolest 100 eurot, mis on laekunud auhinnafondi, on sinu päralt. Ütle aga julgelt, mis pakud? Mis sa pakud? Me oleme algkoolides, algklassides lahendanud selliseid ülesandeid. Me teame, kuidas need käivad. Aga sellest ajast on ju pikk aeg ja kui sul on lapsed käe pärast võtta, siis palu muidugi abi, aga kes lahendab esimesena ära selle? Kes teenib 100 eurot endale? Põnev. Mina selliseid ei oska eriti hästi, aga mõni helistaja on ikka päris kenasti pihta saanud teemale. Nüüd siis tõepoolest vaata esimene rivi, teine rivi. Kui saad nendele pihta, jagad ka 3. ära ja siis ongi 4. lihtsam arvestada. Mis on see tulemus? 100 eurot viis endaga koju kaasa. Ütle mulle palun vastutasuks üks lahendus. Küsimusmärgi asemel nõutav number, arv, tulemus, mis iganes. Ja kes selle esimesena pakub, siis edu arvestamisele. Kes arvutada oskab, tasub tegutseda. Vanus nõuame siis 18 aasta võrra. See on kõige tähtsam reegel ja peaga meeles, et tegu on tasulise numbriga. Kuid 100 eurot on auhinnafondis, nii et mänguvaim tasub sees hoida. Ja sama saate jooksul võite korduvalt helistada, võite korduvalt pakkuda ja võite ka korduvalt võita. Meie võtsime piirangud maha. Muud reeglid on samad, mis vanastigi. 100 eurot. Aja näpud külge. Vaata ka vastus valmis. Tossude tulemus on lihtne arvestada. Potased. Okei. Järgmine rivi. Okei. Enam-vähem. Keskendumist ju tarvis selliste ülesannete puhul. Söö pähklit, söö õuna, söö midagi vitamiini ja vaata vastus valmis. Kellel? Kõik vihjed on siis tõepoolest seal ekraanil sul olemas. Vaata seda. Ülesande tabelit. Koolis algklassides oleme lahendanud selliseid. Kes meenutab 2. või 3. klassi matemaatilisi ülesandeid? 9001020, pane see endale mällu. Kohe, kui on vastus olemas, võta telefon välja ja vaata, et kuskil üles igaks juhuks kirjutad. Pabin võib sisse lüüa otseetris. Seda me teame. Kes lahendab mul selle ülesanne? Tahaks teada, mis on see vastus. Ise ju ei oska. 3. rivi läheb natukene keerulisemaks. Oi, kellel on keskendumist, kellel on matemaatilisi oskusi, kellel on vanust?
Kellel on oskusi arvestada, tasub mängida. 9.00.10.20 tasub esmaspäeva hommikul nüüd kohe peatselt välja valida. Ja mida ma soovin kallistele vaataja sinult on ühte numbrit. Mitmekohalist ei oska öelda. See on lihtne ülesanne, aga tuleb lihtsalt natukene vaeva näha ja ainult vaevatasuga saab ju palk välja teenitud ja sinu palgaks on täna 100 eurot auhinnafondi laekunud. Teeni see endale välja. Töömaa ehk kooli ülesanne. Selline hommikune sulle väike seal. Arvesta ära. Ja kui saad vastused leiad, siis ole aga esimene, kes võtab ühendust siia, kuna ainult esimesele käin välja 100 eurot. Esmaspäev, ilus päev, saagu see sinu omaks. Nii esmaspäev kui ka raha. Mõlemad. Juuksed oleks ju võinud ära kammida, aga oleks on paha poiss. Ja oleks on ka paha poiss, kui sa ei saa vastusega hakkama. Ja kui arvad, et võib-olla ikkagi on õige number, siis tähendan seda küsimusmärgi asemele nõutavat arvu, siis tasub ju proovile panna see vastus, kuna see võib olla väärt 100 eurot. 9.00.10.20 vali kohe välja, kui on mingisugune pakkumine olemas. Mis sa arvad, mis võiks olla? Kes on meie esimene helistaja? Hallo, seal oligi juhuslikult keegi. Ilusat esmaspäeva hommikut, kes olete teie ja mis on teie pakkumine? Tere, pakkum vastuseks 28. 28, kontrollime üle põnevusega. 28. Ei olnud kahjuks 28, aga aitäh hea pakkumise eest. Ja ma loodan, et see oli kuskile sinna kanti vähemalt. Ei oska öelda. Aga seda tean küll, et 130 eurot saab laekuma auhinnafondi, kuna meile meeldivad ilusad summad rahasid. 130 eurot, pliks-plõks, seal ta on, palun. Nüüd aga ootan teist kõnet, kes pakub mulle mingi numbri. Ühe tulemuse, ma loodan, et läheb täppi. 130 eurot on igatahes sinu oma, kui oled see sina, kes ütled mulle esimesena selle õige vastuse. Ma loodan, et teil on mänguvaim sees, kuna esmaspäev on alanud ja tavaliselt oleme veel natukene siuksed ma ei tea, pudruajud, mina vähemalt. Aga keegi saab sellega igatahes hakkama ja keegi teenib endale 130 eurot. Ole see sina, ole see kallis televaataja sina, kui sinul on vanust 18 aasta võrra, tead, et tegu on tasulise numbriga ja mingi pakkumine olemas, mis võiks olla küsimusmärgi asemel nõutav number. Ütle ka julgelt ette 9.00.10.20, ootan huviga, tahan ise ka teada. Ja sina tahad teada, kas sa oled võitnud, nii et ainult sellel moel saad teada, kui valid välja 9.00.10.20. Küsimusmärk, kes lahendab selle ära, tahan teada, mis number. Näpud võib arvestusele appi võtta. Sinul, kallis televaataja, on kodus seal ju ka arvuti, kalkulaator arvatavasti käepärast võtta. Kasutage seda. Kasutage ükstapuha mis abi, aga peaasi, et saate vastusele pihta. Üks vastus on leitud ja üks vastus on peatselt väärt ka 130 eurot. Sinu raha. Sellele alumisele rivile pööra tähelepanu siis. Ja sa saad sellega hakkama, kui sa usud endasse, sa saad kõigega hakkama, kallis televaataja, usu endasse. Nii selle mängu puhul kui ka üleüldse elus. Selle mängu puhul on sul võimalus teenida 130 eurot. Hallo, kes on meie õnnelik teine helistaja? Tere, mina olen Iti. Iti, tore nimi sul. Ja mis on pakkumine? Pakkumine on 22. 22 kontrollime üle. Ma tõesti loodan, et see on õige vastus. Kas Iti pakkus õigesti? Kas see oli 22 õige vastus siis? See oli vale. Mis siin toimub? Ei olnud 22. Vabandust, Iti, et nüüd niimoodi hääled läksid valesti, aga igatahes nüüd tasub ka uuesti proovida. Aitäh selle vastuse eest. Ma loodan, et oli sinna kanti. Üldsegi ei tea. Aga keegi teab, kes oskab matemaatilisi ülesandeid lahendada. Keegi teab ja enda teada seda vastust ei tasu kindla peale hoida. Enda teada hoides ei või teenida sellega ju 130 eurot. 9.00.10.20 välja valides on aga sul selle jaoks hea võimalus. Oi, mul on siin asjad lahti. 130 eurot ja küsimusmärk. Küsimusmärk on ka see
number, mis sinna tuleb, kui ka see, et kellele see raha välja käia saab. Kellele saan selle välja käia? Rääkida ei oska, ka arvestada ongi tarvis selle ülesande puhul. 9, 0, 10, 20, vali välja kas või korduvalt, paku kas või korduvalt ja võida kas või korduvalt sama saate jooksul. 5. koju kaasa kodustuudiosse 130 eurot ja peale seda veel, mis iganes mängu peale käime ja palju raha laekuma saab. Selle võrra ma tean, et 150 eurot saab nüüd sinna laekuma. Tubli, 150. Nii mina tegin siukse õnnehüppe siis. See on see, kui energiat on nädalavahetusest liiga palju kätte jäädud, kui metsas olen olnud 2 päeva praktiliselt. Siis on ju energiat käe pärast võtta ja olgu sul ka kallis televaata vastus käe pärast võtta 150 eurot. Mis on küll see vastus? Seal on siis toss, inimene, käevõru ja inimene, küsimusmärk, alumine rivi ja auhinnafondis 150 eurot. Nüüd on vastuseid tulnud siis 2 tükki siia ja ei olnud kumbki õige. Ja kui te vaatate seal kodustuudiotes, ise ma teeksin niimoodi, et ma kirjutaksin valed vastused, alati kui keegi helistab ülesse, siis oleks kohe teada, et mis need olid. Ma mäletan, et viimane oli 22, kui ma õieti mäletan. Esimest ma ei mäletan. Tasub meeles pidada. Ja tasub ka arvestada, kuna ainult arvestades võid võita endale, välja teenida. Võid endale välja teenida 150 eurot. 150 selle võrra on juba laekunud. Unustasin ka selle ära. Ärge unustage vett juua. Esimese rivi tulemus on 40, teise rivi tulemus on 24 ja 3. rivi tulemus on 20. Aga see alumine rivi, mis on selle tulemus? Kes oskab mind aidata? Kes aitab meid hädast välja ja kes teenib selle vastusega endale 150 eurot? Kas teil on perekonnas või kuskil toakaaslane, mis iganes elukaaslane kuskil võtta keegi, kes saab selliste matemaatiliste ülesannetega hakkama. Ja tegelikult selle ülesande puhul võib kõige parem abiline olla algklassi õpilane, kuna nemad on teinud seda alles hiljuti selliseid ülesandeid sarnaseid lahendanud. Võib-olla on kellegi abi välja pakkuda. Võib-olla on kellegi vaba päev seal. Või mine koputa naabri ukse peale, kuule kopp, mina siin, mul on tarvis natuke lahendust. On tarvis teenida 150 eurot ja selle puhul ühte väikest abi tarvis. Võid ka nii teha. Võid ka kalkulaatorit kasutada oma pea muidugi. Kui teil on olemas head ajud, siis kasutage neid. Võtke kasutusele kõik, mis on võtta. Andke endast parimat ja teenige endale 150 eurot. Vähemalt keegi, üks kõne on see, mis saab öeldud. Rääkida ei oska. Keegi helistab mulle sealt vist, ma arvan. Sain valesti aru. Keegi arvestab mul selle ära, ma loodan tõepoolest, sest mina see ei ole. Hallo, seal on keegi 3. õnnelik helistaja liinil, kes sealpool seekord. Olen Urve. Urve, tervist ja mis on teie pakkumine? Pakkumine on 13. 13, vaatame, kas on õnnenumber täna 13. Kontrollime üle. 13. Ei olnud kahju, aga aitäh teile kõne eest ja hea pakkumise eest. Proovige uuesti. Kuna veelgi rohkem raha saab laekuma sinna pressime, vaatame, palju saab võlutud. Lükkame. 200 eurot. 200 eurot, seal on käe pärast võtta. Ajanäpud külge. Ajud tööle. Ragista neid oma ajusid. Vaata, mis vastuse saad sinna küsimusmärgi asemele. Kui on lahendus leitud ja arvad, et see võib olla õige vastus, siis tasub kindla peale telefoni toksida 9001020. Ja pakkuda ette siia otse-eetrisse võidustuudiosse oma tulemus. Ja mina loodan, et see on siis just see õige vastus. Sooviksin 200 eurot lendu saata juba. Elu on ilus aeg. Aga nüüd kelle ajud ragisevad kõige paremini seal. Kes leiab õige lahenduse? Mis on see tulemus?
Võtke paber ja pliiats vanal kombel, arvestage. Kolm vastust on nüüd siis jõudnud. Viimane oli 13. Üle-eelmine oli 22. Esimene, ma täpselt ei mäleta, mis see oli. Oli vist mingi number 2-ga algav, vist ei mäleta. Igatahes kirjutage ülesse, kui tõepoolest teised helistajad helistavad, kuna see on ju üks samm lähemale sinu võidule ja võidu auhinnafondi on juba laekunud ilusad 200 eurot. Nüüd tasub tegutseda, kallis televaataja. Kui sinul on vanust 18 aasta võrra ja pea töötab paremini kui minul, siis tasub kindla peale mängida. Arvesta selle 1, 2, 3, 4. rivi õige vastus, mis on küsimus märgi asemel nõutav tulemus. Kui saad sellega hakkama, siis ütle palun ette. Ma nii loodan, et sa arvestasid õigesti ja see on just see vastus, mis seal peabki olema sinu ette öeldud. Kui oled esimene, kes pakub selle õige vastuse, siis ongi see sinna laekunud, auhinnafondi laekunud raha sinu päralt. Sinu kodustuudiosse saan seda lennutada 200 eurot, kui ütled mulle. Mis on see tulemus? Mis on see tulemus? Kes lahendab mulle ära selle? Aita mind hädast välja. Siis saame uue ülesande peale käia. Esmalt on tarvis ära lahendada. Ole meie 4. helistaja. Ma loodan, et läheb nüüd täppi siis. Esimene rivi on kõige lihtsam, seda me saame kõik hakkama. Sellega me saame kõik hakkama, ma usun vähemalt. Või mina ei tea, kas ma sain hakkama. Teine rivi olgu peale. Aga jah, 3. rivi hakkab natukene minema juba keerulisemaks, aga 4. rivi on ju see, pööra sellele tähelepanu kohe, kui saad 3. rivist esimesest aru. Hallo, kes on meie 4. helistajaks täna? Ilusat hommikut sinna. Tere. Tere. Margo olen. Margo, ja mis te pakute, mis on õige vastus? 270. 270. Kontrollime üle. Nüüd on hoopiski teistmoodi number. Ei olnud kahjuks, aga väga põnev ja aitäh hea pakkumisest. Mulle meeldib. On olnud 13, on olnud 22, nüüd oli 270, et hoopiski. Aga ma tean, mis number saab auhinnafondi 230 eurot. Põlvili viskan sinna raha juurde. 230 eurot maksti. Palun teie päralt, aga vastus. Mis on selle 4. rivi küsimusmärgi asemel nõutav tulemus? All ekraanil jookseb ka reegleid, kui oled esmakordne mängija, tasub ka nendega tutvuda ja kõige paremini on kõigest lahti seletatud meie veebilehele www.voidustuudio.ee. Oluline on, et oled täisealine ja tead, et tegu on tasulise numbriga. Ja muidugi vastuseid otsime meie ja õige vastuse puhul käime ka premeeringuid välja ja selle ülesande puhul on sinna laekunud juba 230 eurot. Esimene, kes ütleb mulle teist selle siia Võidustuudio otseliinile numbrile 9001020 teenib selle ülenist endale. 230 eurot, kelle poole lennutan koos ilusa esmaspäevase päiksega. Oi. Ja öeldakse ju ikka, et šokolaad on hea, kui on tarvis ajusi rogistada, nii et pista hamba alla, kui on käepärast võtta. Ja kui on käepärast öelda ka vastus mulle, siis võtan vastusele siia Võidustuudio liinile suurima rõõmuga ja loodan, et saan just sind premeerida selle õige tulemuse puhul 230 euroga. Edu mängu, kallid televaatajad. Olgu keskendumine ja arvestamine teiega. Peatselt ka raha, 230 eurot. €230 ja 9001020. Miks minule ei jää see number pähe? Hakkasin mõtlema, kas ma enda telefoni numbrit tean. Hommikuti ikka ei tea ka.
Ei tule praegu vanuski meelde, kui vanagi ma olen. Või tähendab, kui noor. Vist tean. Aga vastust, peaasi, sina tead seda. Enda vanust ei ole tarvis teada. Ei ole tarvis minule ka öelda, oled sa siis kust kandist pärit või kes on sinu nimi. Mis on sinu nimi. Ei ole oluline öelda, kui ei taha. See on vabatahtlik. Ma küll küsin ja hea meelega kuulan ka. Aga kui sa ei soovi öelda, siis ütle, mis tahad või jätta ütlemata. Aga vastus kallistele vaataja, vastust on tarvis saada siia otse-eetrisse Võidustuudio liinile numbrile 9001020. Õige vastus saab premeeritud 230 euroga. Kes lahendab ära? Kes teenib endale 230 eurot? Kes on tänane õnnelik esmaspäeva hommikune TV3 Võidustuudio võitja? Minul erilist vahet ei ole, aga peasid läheb õigetesse kätesse, siis see õigesse rahakoti vahele poeb 230 eurot, kellel on õige lahendus olemas ja vanust 18 aasta võrra. Kes on ise endale välja teeninud selle? Niimoodi. Abi võib välja pakkuda. Abi võib vastu võtta. Peasid on lahendus olemas. Miskil võiks olla see tulemas. Mina sooviksin selle puhul paberit ja pliiatsit. Kes on meie, kas nüüd siis kui õigesti arvestan, 5. helistaja ja kas läheb selle kõnega täppi, kui on õige vastus olemas ja oled esimene, kes saab siia liinile, mulle selle vastusega jõuad siia Võidustuudiosse. 230 eurot lendab siit poolt sinna sinu kodustuudiosse. Mis on see vastus, mis on see küsimusmärgi asemel nõutav tulemus? Mis küll võiks olla? Kes arvestada oskab ja kes keskenduda suudab, siis tasub kindla peale mängida. Meil on head mängud ja see on üks mu lemmikumaid, need matemaatilised ülesanded. Kuigi ma ise nendest jagu ei saa, aga mul meeldib neid mängida teiega. Teiega meeldib neid mängida ja nüüd ootangi õiget vastust. Küsimus märgi asemele 4. rivile on tarvis leida lahendus. Lahendus on väärt 230 eurot. Sa võid juba unistada samal ajal ka, mis selle rahaga pihta hakata. Hallo, kes on meie õnnelik esmaspäevane helistaja seekord? Siiri. Tervis, Siiri. Ja mis on õige vastus olemas? Pakun 28. Korrake palun vastus, mulle sahises. 28. 28, kontrollime üle. Kahjuks oli see vale, aga aitäh pakkumisest ja proovige uuesti. Ja nüüd tuli siis 28. Ma ei mäleta, kas esimene kõne oli 28 või 20. Aga seda ma tean küll, kallitele, vaata, et 250 eurot saab põlutada auhinnafondi. Pressime veel raha juurde. Plõks, sinna rohkem veel. Kas mahub sinu rahakoti vahele? Kui mahub 250 eurot sinu rahakoti vahele ja raatsid välja käia 2 eurot 50 senti siia poole teele, siis tasub tegutseda. Selle ülesande kallal natukene aega nokitseda ja kui on vastus üles leitud, ütle see mulle siia otse-eetrisse stuudioliinile 9001020. Võta telefon kätte. Ootan siin siia koos õige vastusega. Viimane vastus oli nüüd 28, see osutus ka valeks. Siis meil on olnud veel siin number 13, number 22, rohkem ei mäleta. Vähemalt need vastused olid ja nüüd hilisemalt tõepoolest 28. Ära siis neid paku ja võite üles kirjutada muidugi kõik valed vastused või vastused, mis siia helistatakse. Siis te teate, et neid enam ei ole mõtet pakkuda. Üks ainukene õige vastus, üks ainukene õige tulemus on siis küsimusmärgi asemel ja seda me teame küll, et üks ja ainuke õige võitja on ka täna selle ülesande puhul ja ole see kallistele vaataja sina, kui valid välja oma telefonisse 9001020 ja pakud mulle mingi numbri, võid ju ka täiesti suvaliselt pakkuda. Kellel on selliste asjadega õnne, siis võite teha, aga ei, mina ikka soovitan ikka vaadata kõik kenasti valmis, kuna tegu on ikkagi tasulise numbriga. 2 eurot ja 50 senti maksab iga registreeritud kõne siia poole, kuid komavaba number 250 eurot on seal, mida lennutaksin sinu poole teele kohe, kui ütled mulle esimesena Võidustuudio liinile õige vastuse.
Premeerin sind 250 euroga. Kes oskab lahendada selliseid? Pöörake detailidele siis tähelepanu ja vaadake need 3 esimest rivi ka, et peaasi, et sisendate ennal. Saate aru nendest esimestest rividest siis? Ma ei saa aru, mida ma seletangi siin. Kuna ma matemaatikat kõige paremini just ei jaga. Ka matemaatikat mitte. 250 eurot. Küsimusmärk on väärt 250 eurot. Sina ise oled väärt palju enamgi, aga vähemalt saad ennast 250 euroga poputada. Teeni see kõigepealt endale välja ja pärast hiljem siis poputad. 9-0-0-10-20. Ootan, kellel on õige vastus. Vähemalt olgu see mingi pakkumine, kuna see mingi pakkumine võib täppi minna. Ära päris juhuslikult paku, kuna tegu on ikkagi tasulise numbriga, aga tõepoolest. Kui arvad, et sinu lahendus võib olla heal juhul õige, siis paku see julgelt välja. Oi, kael on kange ja ülesanded on keerulised, aga keegi saab nendega hakkama. Keegi teenib endale 250 eurot. Näpud sügelevad, raha sooviksin välja jagada, sinu poole teele saata. Aga vastus. Küsimusmärk. Vastuse asemel on küsimusmärk siiamaani seal. Näpud võite appi võtta. Telefon pange laadima, siis on käe pärast võtta, kui on vastus valmis leitud. Mind huvitaks ka teada, mida te olete teinud nädalavahetusel, kas teil on olnud tore ja lõõgastav nädalavahetus. Mina arvan, et kõige õnnelikumad on inimesed, kes saavad nädalavahetustel maal käia või ikka maal elada veel parem. 250 eurot, kellele selle välja käin. Kas oled see sina, kellel on mingi tulemus olemas, aga ei julge seda siia otse-eetrisse öelda, kuna kardad, et on vale? Pole hullu. Vale vastuse puhul ei premeeri, aga vähemalt on proovitud. Hallo, seal keegi on proovil. Kes on meie õnnelik helistaja seekord? Vastus on 101. 101. Kontrollime üle, kas on 101. 4. rivi vastus. Ei olnud, aga aitäh hea pakkumisest. Nii, nüüd pakuti siis 101 ja see oli vale vastus. Igatahes tean, et tasub välja valida 9-0-10-20 kohe peatselt, kuna auhinnafondi saab laekuma kui palju? 300 eurot. 300 eurot on nüüd auhinnafondis ja see on sinu raha. Võta kinni, ütle mulle tulemus. 300 eurot, 300 eurot, võta või jäta, aga soovitan võtta kohe peatselt. Nüüd või mitte kunagi, vaid nüüd ikkagi loomulikult. Ainult nüüd tasub tegutseda, kuna elu on just sellel hetkel, mäng on just sellel hetkel siin. Ja nüüd ootan siis õiget tulemust. Mulle meeldivad kõik tulemused, kuna see on alati põnev hetk, aga loomulikult see on kõige põnevam hetk, kui ma tean, et ma saan premeeringu välja käia. Ja kui küsin, kes oled sina, kus oled pärit, ütle, kui soovid, hea meelega kuulan üle ja aga siis, kui ei soovi, siis sa ei pea ütlema. Võid öelda ükstapuha mida või ütlemata jätta. Peasid vastus jõuab otse-eetrisse võidustuudiosse liinile 9-0-0-10-20. 300 eurot, mida teeksid sina sellega? Mina läheksin mašöörile. Kohe peatselt. Kui ostaksin kalkulaatori. Kellel on mida tarvis või mida tarvis maksta, aga pidage meeles, et see täna kohale ei jõua, see 300 eurot tuleb nagu palk tagant järgi. Ka sellest ja kõigest muust on meie veebilehel seletatud kenasti lahti ja veebileheks meil on www.voidustuudio.ee. 300 eurot ootab siiamaani, kelle rahakoti vahele ta sooja saab minna, pugeda.
Vesi on üks paremaid asju, mis elu pakub meile. Ei oska mege seda hinnata. Piisavalt minu arust küll mitte inimesed ei oska hinnata puhast vett. Aga 300 eurot, kui sa seda oskad hinnata ja tead, et tegu on tasulise numbriga, 2 eurot 50 senti maksab iga registreeritud kõne siia poole. Aga kui soovid mängida ja 300 eurot pakub huvi, siis tasub kindla peale mängida. Tasub pakkuda üks tulemus, mis on selline number, milleni sinu ajud ennast ragistasid. Küsimusmärgi asemele mingi number, kui oled leidnud selle, siis ütle aga meile siia ette see. Soovin kuulda üle ja loodetavasti ka premeerida just sind õige vastuse puhul. Küsimusmärk. Ütle mulle palun, mis selle asemele paigaldaksid? Millise numbri, millise tulemuse? Millise arvu? 300 eurot on igatahes auhinna fondis, kena summa, ilus teine ja helistaja on liinil. Hallo, ilusat esmaspäeva hommikut, kes olete teie ja mis on teie tulemus? Ja tere, siin olen Siiri ja proovin uuesti. Tore, Siiri. Vastus on 57,5. 57,5 ütlesite. Kontrollime üle. Aitäh, aga kahjuks ei. Aga mul meeldis see, et öeldi koma. Kunagi varem pole seda toimunud. Tubli Siiri. Tegid omapärase otsuse. Kunagi ei tea. See oleks võinud olla väga hästi õige vastus. See oli halb uudis, et Siiril läks halvasti, aga hea uudis sinu jaoks, kuna endiselt on auhinnafond vaba raha. Ja sinna saab laekuda 350 eurot. 350 eurot. Varbotsaga sinna raha juurde niimoodi. 350 eurot, palun kallid televaatajad, võtke endale 350 eurot, seal on. Teie raha. Alumine rivi, siin tarvis mis alt ülesse, ülevalt alla. Hei, alumine rivi on tarvis ära lahendada. Raske on ennast seada, kui oled metsas olnud 2 päeva praktiliselt ja siis pead siin olema 1-2 stuudios teistele seletama asju, kui oled vaikses looduses olnud. Mina ei oska täna rääkida, täna ka mitte, aga raha oskan alati välja lennutada ja selle ülesande puhul 350 eurot sinu oma, kui ütled mulle õige vastuse. Mis on sinu tulemus, mis on küsimusmärgi asemel leitud? Ragista oma ajusid, pane need tööle, lahenda seda ülesannet. Ütle mulle vastus ka. Stuudioliini numbrile 9001020. Viimane vastus oli siis komaga. Nüüd ma ei mäleta, mis ta oli, mul jäi ainult see koma meelde, aga mulle meeldis, kuidas Siiri pakkus. Tasub olla omapärane üleüldse elus. Seda me teame. Teame ka, et 350 eurot vilgub endiselt. Vastus on veel teadmata. See on tarvis ära lahendada. Esmaspäev. Teised inimesed, ma arvan, et pooled teist olete kenasti välja puhanud ja nüüd on niimoodi, et mänguvaim sees, et ei tea, kui palju vastuseid ette öelda, aga teised on niimoodi, et võhm on veel endiselt rohkem väljas, kuna on võib-olla isegi pidutsetud või liiga palju sotsiaalses elustiilis oldud, mine tea. Aga peaasi, et on üksinda või seltsis ülesanne lahendatud, küsimusmärk on asendatud mingi numbriga ja kui see mingi number läheb täppi ja ütled selle mulle esimesena siia võidustuudiosse ette ja siis ongi 350 eurot sinu oma. 350 eurot hüüab su nime, kutsub enda juurde. Mina aga kutsun sind siia võidustuudio liininumbrile 9001020. Ühe ainsa vastusega, ühe ainsat kõnega teenid endale 350 eurot. Võid ka korduvalt helistada, siis on paremad võimalused liinile saada. Aga pidage meeles, et tegu on tasulise numbriga, et helistate korra või mitmeid kordi. See on teie endi otsustada. Aga peaasit on lahendus leitud. Minu ajud sellest jagu ei saa ja sinul on tarvis siis abi välja pakkuda mulle ja sellega raha teenida. Ise välja teenitud raha on alati kõige parem. Selle ülesande puhul veel põnevam ka. Tavalises tööl mina küll ei usu, et on nii tore, et saad lahendada ülesanded ja siis sellega teenida raha. Mina arvan, et see on lihtne raha. Aga pidage meeles, et tegu on tasulise numbriga. 350 eurot pilgub seal ja mina ootan küsimusmärgi asemel nõutavat vastust. Sinu 18 aasta võrra vanust ka palun. Hallo, kes on meie õnnelik esmaspäevane helistaja seekord? Ja mis on teie pakkumine? Minu nimi on Markus. Markus, ja mis teie pakute?
mina pakun 110. 110, kontrollime üle. 110. Ei olnud kahjuks 110, aitäh hea pakkumise eest. 350 endiselt vaba raha, võta kinni, püüa kinni, ütle mulle vastutasuks üks vastus, mis on küsimusmärgi asemel nõutav mingi tulemus, mingi number, mingi arv. Lahenda seda, ragista oma ajusid, pane oma pähklid ja herned peas tööle ja saadki vastusega hakkama. Teeni endale 350 eurot, pärast võid õla peale patsutada, tubli mina ja hallo, keegi kuulas sõna. Kes seal Poliini seekord ja mis on teie pakkumine? Tere. Tervist! Kes on seal Poliini ja mis on teie pakkumine? Kas te kuulete mind? Jaa, minu pakkumine on 23. 23, kontrollime üle, kas on 23. Ei olnud kahjuks, ei olnud, aga aitäh vastuse eest ja proovige uuesti. 23 pakuti välja. Ei olnud õige. Aga kallid televaatajad, häid uudiseid. 400 eurot. Lennutame raha juurde. Kas nägite? Püüa see endale see 400 eurot. Võta kinni. Ketraga telefoniga selle võrra vali välja numbrid 9001020, et saad ühendust meie võidustuudio liininumbriga ja paku julgelt üks number, üks arvestuse tulemus küsimusmärgi asemele sinna ja teeni endale 400 eurot. Teeme sellest esmaspäevast uskumatult hea sinu jaoks, meelde jääva, rahas ära täis 400 euro võrra. Ilmataat on ka leebe meiega täna. Kunagi ei tea, need nädalad on väga huvitavad. Üks hetk, üks asi ja teine hetk, teine asi. Nii rahet, lund, vihma, lörtsi, päikest, vikerkaart. Vikerkaart tahaks. Vot vikerkaared mul meeldivad. 400 eurot vilgub selle võrra, et peaaegu on vikerkaareline situatsioon ka seal, aga kuulge kallid televaatajad, nüüd on tarvis ju lahendada ülesannet. Kes on seal tegutsemas, saagu kenasti hakkama selle ülesandega, olgu mingisugune tulemus. Ja see mingisugune tulemus võib olla just see õige vastus. Lase aga käia. Küta meie numbrit. Ütle mulle palun, mis on see sinu pakkumine? Mida sooviksid sina siia öelda? Ütle ka julgelt ette. Kui on vanust 18 aasta võrra ja mänguvaim sees, siis kindlasti tasub mängida. Pidage meeles, et tegu on tasulise numbriga. 2,50 € maksab iga registreeritud kõne siia poole, kuid 400 eurot on auhinna fondis. Meil on tulnud täna mitmeid vastuseid, kuid mitte ühtegi õiget. Kas viimane oli nüüd siis 23 vist? See oli ka vale vastus. Nüüd siis veel. Piisab ühest kõnest piisab, et endale teenida 400 eurot. Aga õiget vastust on tarvis. See kõne peab sisaldama ka õiget vastust. Mis on see number? Kellel on selliste müstiliste asjadega õnne ja kes teab asju, mida ei peaks teadma? Minul on küll vahest sellist asju, aga selle ülesande puhul mitte. Kellel on selliseid? Võite ju suvaliselt pakkuda numbreid. Võib-olla läheb täppi. Muidu inimestel ei tasu, aga ainult need, kes teavad asjadest. Ma tähenda seda, et selliseid müstilisi asju. Mis number võiks küll olla seal? Kustuta see küsimusmärk ära ja kriipselda sinna mingi tulemus siis asemele. Oi, kui palju vett saaks osta 400 euroga. Päris palju. Tegelikult mõtlen ma ikka endiselt sõõrikute pontsikute peale, kui mitu kilo saab ja siis veel kui mitu korda saab massööril käia. Tegelikult tasub tervislikumalt ikka süüa kui ainult pontsikuid ja sõõrikuid, aga need on nii paganama head. 400 eurot on aga imeilus number, suur summa seal vilgub. Kas mahub sinu rahakoti vahel ära? Kas pressime selle sinna? Kas teenid selle endale? Kui sul on mingi vastus 4. rivi küsimusmärgi asemele, ütle ka julgelt see siia võidustuudio liininumbrile 9001020. Võid korduvalt helistada, võid korduvalt pakkuda, võid sama saate jooksul kas või korduvalt võita. 400 eurot on nüüd seal, kui võidad selle ära ja saame uue mängu käima, siis võid ka seal ka uuesti võita. Kõik on vähemalt võimalik ja kunagi on niimoodi ka juhtunud, et sama võitja on tõepoolest sama saate jooksul siis enimgi kordi võitnud. See on tore.
Nüüd aga tasub pakkuda, isegi kui oled juba midagi pakkunud, tasub veel uus vastus vaadata valmis ja pakkuda uuesti, kuna ainult õige vastusega tõepoolest saan lennutada raha sinu poole, rahasära sinu poole teele saata. Kell tiksub kallitele vaata, et nüüd tasub tegutseda. Kõige kurvem lugu oleks, kui auhinnafond jääks siia vilkuma. Ei, me ei lase selle toimuda, me tegutseme. Mina ei saa teid muud moel kui ainult süstida mänguvaimu teile, aga teil olgu siis need vastused. Üks kõne, üks helistaja, keegi teenib endale 400 eurot, lepime nii kokku, aga nüüd on tarvis siis ajuragin tööle panna. Mis on see küsimusmärgi asemel nõutav tulemus? 9-0-0-10-20. Mina ootan pikki silmi siin siia liinile koos õige vastusega loomulikult. Vähemalt mingi pakkumisega. Ja kes valitakse siia, siis juhuslikult kõikide registreeritud kõnede seast. Päris mitu helistajat on juba valitud. Vastused on ette pakutud, kuid mitte ühtegi õiget. Ei oska öelda, kas oli mõni vastus nagu päris lähedal ka või mitte. Ja siis oli, mis mul meelde jäi selles saates oli, et tuli komaga vastus. Miks ka mitte, võib-olla, ma ei tea. Võib-olla ongi õige vastus komaga, aga see ei meelde mulle. Just seda, et mõelge laiemalt alati. Oi. Mind alati huvitavad kõige rohkem need vastused selliste matemaatiliste ülesannete. Ja siis ma imestan pärast tagantjärgi, et kuidas sa sellega hakkama said. Sa võid muidugi arvutit ehk kalkulaatorit kasuta, pliiatsid paberit, kas või ennustusmeetodit, mis iganes, abi võid küsida. Ja kui ise mängida soovi ja sul on vastus teada, paku kellelgi teisel abi. Kui sa tead, et naabri meeldib mängida ja raha võita, siis mine ütle, koputa uksele, et kuule, või ümbrikusse kirjuta vastus ja viska alt ukse vahelt sisse ja ütle, et näed, mängi, teeni endal 400 eurot, vastus on kindel, olen selles kindel ja tegelikult ka, kui sa oled kindel oma vastuses, siis ikka helista. Kuna ainuüksi vastusest ju ei piisa, et raha välja teenida, teeni endal ise 400 eurot välja. Sinu kätte soovitan seda lennutada sinu rahakoti vahele. Kes priskendab enda rahakoti vahet? Kes ütleb mulle vastutasuks ühe õige vastuse? Üks õige vastus on väärt 400 eurot. Ilus hommik. Mitmes see oli täna siis? Igatahes aprill. 28. aprill ja selle nädala... Ei, ma ei tahtnud seda öelda. Selle kuu viimane esmaspäev tahtsin öelda. Ja viimased võimalused on ka sul kallis televaataja 400 eurot endale teenida. Lahendada see matemaatiline ülesanne ära. Vabandust. Kella vaatasin ja tõepoolest püüavad sekundid järjekordselt päeva kinni. Nüüd on tarvis tegutseda ja telefoninumber mällu panna 9-0-0-10-20. Siis on kohe käe pärast võtta, kui on vastus ette öelda. Hallo, ilusat hommikut sinna, kes olete teie, mis on teie pakkumine? 75. 75, sorravalt öeldud, kontrollime üle. Ei olnud kahjuks, aga aitäh hea pakkumisest. Ma nii lootsin, et see oleks täppi läinud ja ma millegi pärast arvasin, et see läheb täppi, aga näed, ei läinud. Seekord ei läinud, aga see kallis televaataja, sinule on hea uudis. Kuna raha võlume veelgi rohkem juurde 440 eurot auhinnafondi, see tähendab seda, et nüüd tasub tegutseda. 440 eurot, kui selline kena summa sulle huvi pakub, siis võta enda maks. 440 eurot seal ta on, vilgub. Ja eelmine helistaja, mida tegid huvitav sina valesti selle arvestuse puhul? Mõtle ja kui leidsid uue lahenduse, siis vali uuesti välja 9-0-0-10-20. Nii ka kõigile teistele ütlen samad asjad. Ja kui tulid kanalile alles nüüd, siis teadmiseks, et see on Võidustuudio, mida sina vaatad. Ja meie otsime siin lahendust. Lahendus on alumise rivi küsimus. Märgi asemel tasu... Hallo, ilusat esmaspäeva hommikut, kes seal pool liini ja mis on teie pakkumine? Hallo. Mis on teie pakkumine? Tahaksin pakkuda 34. 34, aitäh vastuse eest. Ma loodan, et see läheb täppi, kontrollime. 34 ei olnud kahjuks, aitäh kõne eest, aga proovige uuesti saata, aga pikalt enam alles ei ole, nii et nüüd tasub mängida ja 440 eurot enda rahakoti vahele välja teenida.
Hoopiski nii häid uudised on mul teile, kallid televaatajad, et 500 eurot, 500 eurot, 500, 500, 500 eurot. Kannaga juurde raha. Niimoodi. 500 eurot on seal. Kes võtab enda omaks, kes teenib enda omaks. Pärast võid hiljem õla peale ennast patsutada, kena töö eest, kenasti lahendatud. Aga kui sa ei helista ja sul on vastus teada, siis ära hiljem kurda. €500. Minul on liiga palju energiat siin natuke üle arvust, aga on ka energiat lennutada 500 eurot sinu poole teele. Ajud, kui töötavad, kõigil pole antud ka ajusid. Kui sinul on antud, siis võta kasuta neid. Mina ainult unistan sellistest. Kahjuks 500 eurost osta ka neid ei saa, aga sinul on võimalik midagi head osta tänu oma headele ajudele. 500 eurot. Võta kätte. Võta telefon kätte ja vali välja 9001020. Ütle mulle ainult üks number. Mitmekohaline, ma ei tea. Ei oska öelda, mingi tõrna aimugi pole tulemusest. Tean ainult, et mis numbrid need ei ole, mis on ette pakutud siia, need ei ole. Neid on mõne võrra olnud juba. Ma ei mäleta, mis kõik. Mul tuleb meelde 23, mul tuleb meelde 28. Momendil ei tulegi rohkem meelde. Igatahes 500 eurot on küll auhinna fondis, see tuleb meelde kohe. Mis on see tulemus? Kes lahendab ära? Me ei saa ju jätta seda niimoodi rippuma siia ülesannet. Mänguaega pikalt alles ei ole, nii et nüüd kallis televaatajad, tegutse. Esimene rivi tulemus 40, teise rivi tulemus 24, kolmanda rivi tulemus 20 ja siis on neljanda rivi tulemus tarvis sinul üles leida. Mis on see küsimusmärgi asemel nõutav vastus? Mis on väärt 500 eurot? Nüüd kallis televaataja tasub tegutseda. Telefoninumber mällu panna 9001020. Vaata vastus valmis. Kes on kõige targem täna? Kes on kõige targem täna? Matemaatilise ülesande puhul vähemalt. Ma ei usu, et siin maailmas üldse on kõige targemat inimest. Kõigil on erinevad oskused. Selle ülesande puhul on teatud oskused vajalikud, teistsuguste ülesannete puhul teistsuguseid oskused vajalikud. Kõik inimesed on tähtsad ja kõikide oskused on sama tähtsad. Aga selle ülesande puhul olete õnnelikud siis teie, kellel on seda matemaatilist aju antud. Söö pähkleid ja lahenda see pähkel mul ära siia. Ütle otse eetrisse oma vastus võidustuudiosse 9001020 numbrile. 500 eurot peatselt lennutan kellegi poole, vähemalt ma loodan, ma saan seda teha ju ainult õige vastuse puhul, nii et nüüd kallid televaatajad, tegutsege, arvestage, veel jõuate. Küsige abi, helista kas või kuskile mujale enne meie kõnet. Küsi abi. Oi. Nii mõnus on, väljas hakkab juba ka rohelisemaks minema ja kellegi rahakoti vahel läheb ka priskemaks. Hallo, kes on seal? Poliin, ilusat esmaspäeva. Jaa, olen. Hallo? Oled. Ei pea ütlema, kes sa oled, kui ei soovi. Aga peaasi, et ütled mulle vastuse. Jaa, 127. 127, ma tõepoolest loodan, hoian pöialt, et see on õige. Ei olnud kahjuks, aga aitäh hea pakkumise eest ja proovige uuesti, veel jõuate mängida. 127, see ei olnud nüüd siis viimane pakkumine oli selline. 127 ei olnud. Aga mis toimub? Miks meil ei ole õiget vastust? Ma tean küll, mis toimuma saab, ma lükkan kannaga raha juurde. 550 eurot. 550 eurot. Niimoodi sinna sai. Palun. Ja kui me ei lahenda seda ära, teeme kallid televaatajad nii, lahendage seda veel. Ainult üks lahendus on sellele ülesandele, ainult üks lahendus.
mina hoian teile pöialt. Ja kunagi ei mäleta, kas hoiaks niimoodi või niipidi. Ja mulle meeldivad sellised mängud ja ma loodan, et teile ka meeldib. See hoiab kenasti mänguvaimu sees. Ja 550 eurot endiselt vilgub seal. Võtta enda omaks, võtta see summa. Harra kinni ka telefon ja vali välja 9001020. 550 eurot. Ma tõepoolest loodan, et keegi arvab selle ära. Teeme kena hommiku sulle. Tähendab, sina ise teed. Sina ise teed, kuna sina lahendad, sina oma ajud paned seal proovile. Ja minul on järjekordselt karvad suus. 550 eurot. Kelle poole lennuta? Kes soovib endale teenida 550 eurot, siis tuleb ajud ragisema panna ja oma nutt proovile panna. Alumine rivi on tarvis ära lahendada. Vaata kõigepealt need esimesed 3 rivi. Kui saad aru, mis nendes toimub, siis saad ka 4. ülesandele pihta ehk 4. rivile. Ja küsimusmärgi asemel, kui sul on mingi number ehk tulemus olemas, ära enda teada hoia. Vali välja 9001020. See on meie võidustuudio liininumber ja ütle julgelt, mis on sinu pakkumine. Kui on sinul vanus 18 aasta võrra ja tead, et tegu on tasulise numbriga, siis kindla peale tasub helistada. 550 eurot endale teenida. Numbrid 9001020. Mänguaeg saab kohe peatselt läbi, nii et nüüd kallid televaatajad, keskenduge, arvestage, lahendage seda ülesannet. Oi, ma vajusin täiesti omasse mulli. Mis toimub? Saade pole veel läbigi saanud, aga 550 eurot ikkagi vilgub seal veel. Ja kes lahendab selle ära? Kes on tänane selle saate meister lahendaja nii öelda? Koolis saaksid selle ülesande puhul võib-olla diplomi, aga meie võidustuudiost saad hoopiski raha 550 euro võrra. Kes teenib selle endale? Ole see kallis televaataja sina, kui sinul on vanust 18 aasta võrra ja matemaatilist annet antud, siis kasuta seda ka. Kasuta seda ja vaata seda alumist rivi. Kui saad alumise riviga hakkama ja sinna mingi tulemuse leitud, saad siis 550 eurot võlun sinu poole. Saada vähemalt teele. Kui oled esimene, kes ütleb selle siia võidustuudiosse numbrile 9001020. Viimased hetked on siis tõepoolest mängida, nii et nüüd ma loodan, et keegi lahendab selle ära. Ma tõepoolest loodan. Vaata esimene rivi, see on lihtne, teine rivi on ka suht lihtne, 3. kui saad hakkama, siis pööra tähelepanu detailidele ja lahenda see alumine rivi ka ära. Üks ainukene lahendus, üks ainukene kõne, üks ainukene võitja. Teeme ära. Kallid televaatajad. TV3 võidustuudio, mina Kadi. Soovime raha välja jagada ja sinu töö on nüüd siis see alumise rivi küsimusmärk. Selle asemele mingi tulemus leida. Ja kui on tulemus olemas ja sinul 18 aasta võrra vanus, siis kindla peale vali välja 9001020. Ütle, mis on see sinu pakkumine ja tõepoolest südamest loodan, et see läheb täppi ja teenid endale 550 eurot. Kuidas võiks esmaspäev paremini alata, kui hommiku saates niimoodi teenida? 550 eurot. Pirakas summa. Saad jalgrattaga Hallo, kes on seal Poliini ja mis on teie pakkumine? 17. 17, tuul ja torme. Vaatame üle, kas on õige vastus. 17. Ei olnud kahjuks. Oi, kuidas ma lootsin. Kahjuks ei olnud, aga aitäh kõne eest ja proovige uuesti. Veel jõuate. Oi, saataeg saab tõepoolest kohe läbi. Aga veel on hetk aega ja veel vilgub 550 eurot. Öelge mulle üks ainukene vastus. Kuna sinna saab laekuma 600 eurot, lükkame kannaga jälle raha juurde sinna niimoodi. 600 eurot, palun võtke telefon kätte. Võta ka telefon kätte ja vali välja 9001020. Ütle mulle see üks ainukene number ja teeni endale 600 eurot.
eurot võta või jäta, aga võta endale. €600 võtke endale. Kes lahendab selle ära? Nii kallid televad, €600 on endiselt seal. Kallid televaatajad, võtke telefon kätte ja öelge mulle see küsimusmärgi asemel nõutav vastus. Saateaeg saab kohe läbi, €600 ju vilgub endiselt seal. Kellele käin välja? Kellele käin välja €600? Ole see sina, teeni endale küsimusmärgi asemel nõutav vastusega €600. Meie see produktsioon on ka väsinud, tundub niimoodi. Mina vähemalt ei ole, mina olen väga ergutatud. Oleks vähemalt sellest, kui ma saaksin €600 sinu poole lennutada ja kohe peatselt saaksin seda ka teha. Kammi võiksin käia ostmas selle rahaga vähemalt. Kohe peatselt saab saateaeg läbi ja €600 on endiselt seal. Teate, mis kallid televaatajad, mis me teeme? Me võlume sinna kannaga järjekordselt €700. €700, võta endale, teeni enda omad €700. €700. Aga öelge mulle palun vastus. Üks kõne, üks võitja, üks vastus. 1 minutise kella sooviksin siia. 1 minut kell siia paluksin ja see tähendab seda, et asjaga on väga kiire. Nüüd on tarvis õige vastus jõuda siia. 3, 2, 1, 0 nüüd. Põksti käima. Viimane minut. See tähendab seda, et selle minuti sees on tarvis vastus leida. Saateaeg saab läbi. Ja kui on vastus, palun võta telefon kätte ja vali välja 9 00 10 20. Võid seda korduvalt teha. Peaasi, on liinile saadud koos oma õige vastusega. €700 ilusat esmaspäeva võid endale peatselt soovida. Ma loodan nii, et sinul on õige vastus. Üks kõne, üks võitja, üks vastus. Ehk üks vastus, üks kõne, üks võitja. Ole see sina, kallis televaataja, teeni endale €700. Olgu see palun siis telefoninumber 9 00 10 20 välja valitud 24 sekundi jooksul, kuna kellas on selle võrra ainult aega. Oi, kohe peatselt saan minna juukseid kammima, aga €700 tahaksin välja lennutada, sooviksin sinu poole teele saata. 13 sekundit on kellas aega, nüüd on lausa 11 ainult. Hallo, mis on meie õige vastus? 40. 40 pakuti välja. Kontrollime üle, kas on 40. 40. 40. Vale, kahjuks. Nii, nüüd saab saata kallid televaatajad läbi, €700 vilgub seal. Nüüd me teeme niimoodi. Võtame selle summa kaasa ja TV6-s mängime 2-3-ni. Sama summaga, sama mängu. Otsime samat vastust. Nüüd siis näeme seal 2-3-ni. €700 on sinu päralt. Näeme uuesti. Sööge tervislikult ka. Tšauka-pauka.